kore. Ki rere tōku ne manawa. Te ihi me te wehi. E pao nei. Ki mua i a Toto. Ko awa taha i tu nei. I tu e mihi e. Tu ana, tu ake, tu oho e. Tu ana, tu ake, tu oho e. Ana au e hi! Tūtira mai ngā iwi, tātou tātou e. Tūtira mai ngā iwi, tātou tātou e. Whaia te māramatanga me te aroha e ngā iwi kia tāpatahi, kia kotahi rā, tātou tātou e. Tūtira mai ngā iwi, tātou tātou e. Tūtira mai ngā iwi, tātou tātou e. Whaia te māramatanga me te aroha e ngā iwi kia tāpatahi, kia kotahi rā, tātou tātou e. Tūtira mai ngā iwi, tātou tātou e. Tūtira mai ngā iwi, tātou tātou e. Whaia te māramatanga me te aroha e ngā iwi kia tāpatahi, kia kotahi rā, tātou tātou e. Tātou tātou e. Hi au e hi! Whakamana tō pāpā. Tiakina tō māmā. E ngā whakatipuranga. Me mārama kia. Ko ngā iwi Māori e nguru nei! Māori e nguru nei! Ka u te ihi, ihi ka u te wanawana! Te ronga ki te rangi e tu iho nei, tu iho nei, hei! Think about it right now, everything's okay. No matter where you find yourself, no matter what kind of stuff is going on in your life, underneath it all, everything's actually all right. You're okay. You have more power than you might be giving yourself credit for. If you have something that's going on in your life right now that's challenging,